Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqaer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov taef-a laer jan ma. Nawmaf yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Miqyaer-euq dawqkawq narhaq luf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf luf-eu, ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq sharcaw luf-eu, yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqmya de. Iqnan gaq-euq nyir deuq-anr dawq tiqdawq aermawf mya. Aqgeu ghaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-euq nga. Aqgeu ghaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf nga laer siqnya mawf mya. Teumirnae comment maqbif khawf, like toeq nae share-awr laer aqyuif nyir deuq-anr bisiq mawf mya. Video tiq hmq ghofdav ngae narhaq-eu tsawrhaq yaef yar nae arpar ghaq dzaeqni narhaq luf-eu, like khawf maqtoeq, arlawq, share khawf maqshare laer narhaq luf-eu aqyuif nyir ghawqmyani jawr mae. Arlawq, tiqdeuq nar nar-aq, like janrnaeq-eu khawf maqsiq nya, follow janr khawf maqsiq nya khawf jawr taef-a. Arlawq, narhaq-euq gar nae lawr. Teumirnae video tiq hmq aqgeu ghaq nae narhaq-euq nga laer jir siq mawf mya. Arlawq, teumirnae video-anr bae Miqyaer-euq dawqkawq narhaq nar, like toeqnaeq laf-awq laer aqyuif nyir deuq-anr tanqshar ma. Tormar yaeqnymr aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, yawbae nae laeqhmq taq-awq laer maqngeur nar, maeqhu pawnae laeqhmq taq-eu loq mae laer dzawgeuf ma. Arlawq, manqdawq-awr nae aernar, ကြိုတင်ပြင်ဆင်ဖို့ လိုတယ်. Aqkar dawq-awr nae nar jir aer nga ngeur nar, maeqhu pawnae laeqhmq-eu loq mae laer nga. Arlawq, heulof dzawgeuf kar-eu. Aqmeq. Maqtaeq sanqbof 24 yawzaq 44-anr Sanqpaq Yeqsur Kali jir aertaq, nawmaf laeqhmq taq-awq laer. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqdur jawr ngae tsawrhaq zaqmar yaf Kali taef-a laer. Dawq heudawq-anr sharnoeq ngae, Sanqpaq Yeqsur-aq aqduimaf-anr maeqhu pawnae bi laeqhmq taq mawf-eu baqdanae ngaeqkeuv taq-euq jeq pyeuf mae. Arlawq, aqmeq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali yaf Kali-eu garkawv Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq-aq. Arlawq, aqyuif nyir deuq-or, maeqhu pawnae maqlaeqhmq taq nar, Sanqpaq Yeqsur yaf Kali ngae taef-aer aqduimaf Miqyaer mirkhanq-anr le laer aqjox le nmr. Arlawq, maeqhu pawnae Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf-awr nae, bartirsaq kaq-awr nae, Yeqsur Kali aqdui-anr sheuqkhof laf le gar, Yeqsur Kali aqdui-anr kurkhof laf le gar, noeqtmq noeqtmq-aer yalof-eu mae. Arlawq, noeqtmq noeqtmq-aer yadaef-eu mae. Arlawq, yawdaef daef-eu lafkhoer noeqtmq-eu jeq maqjav nar, gardanr maqtsoeq-a. Arlawq, kaeq iqnan lawnmr-aq Sanqpaq Yeqsur yaf Kali garkawv ngaeq-eu keuv nmr-aq maqngeur. Arlawq, Aqbyaqhaq nae maeqhu pawnae laeqhmq taq-euq jeq tiq hmq aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Arlawq, Ardanqbae sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 8-anr nae 16 lafkhoer aqduimaf dzawgeuf ngaejawr-aq, aqjox yamawr nga laer ngeur nar, Lawrtaf paeqyaq jawrluf-eu mirkhanq khoerkhanq-anr, sanqpaq ngaq ghaq tiq mur laer, sanqpaq oeq ghaq tiq mur laer, uiqlar-awr nae guirdeuv deuv cae cae-euq mae. Uiqlar-awr nae guirdeuv deuv cae cae ngae, guirdeuv ghaq-euq sanqpaq nae Lawrtaf paeqyaq dawv aqcawq nae nyaefgeuf ghae-euq mae. Arlawq, Lawrtaf paeqyaq nae mrjav taq-euq, povza taq-euq pyurshuir myawqganq mawrnyoq jeq kar dawqtawvluf, deuv ghaq-euq sanqpaq khoerdeuq nae yurgeuf ghae-euq mae. Arlawq, garkawv khoer Kaqnaq mirkhanq-anr jawrluf-eu Aqbyaqhaq jawrgar gaq keuvle-euq mae. Arlawq, Aqbyaqhaq jawrgar gaq keuvle ngaejawr-aq, Aqbyaqhaq aqyawf nae aqyawf-euq irkanr maeqhu pawnae maeqnya taq-euq aqyawf-euq guirzaq laer ya aer nga. Arlawq, aqyawf nae maeqnya taq-euq 318 ghaq sheuq-awr nae, Lawrtaf paeqyaq-anr guirdeuv deuv khof laf-eu laer ir ghae-euq mae. Arlawq, gaq-euq nyir deuq-or, sanqpaq deuq lurshuir ghawqmyani jawr-eu mae. Arlawq, aerkhawf Aqbyaqhaq 318 ghaq taef-aer sheuq-awr nae guirdeuv ir-euq mae. Arlawq, aqjeq ghae mirnae Aqbyaqhaq 318 ghaq taef-aer sheuq-awr guirdeuv ir peuq nga laer ngeur nar, maeqhu pawnae maeqnya taq-euq mirnae mae. Arlawq, aqmeq. Guirdeuv deuv-ir ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer cawba-eu baqdanae laer naqba tiq taq-awr, naqba nyiq nar, Aqbyaqhaq maeqhu paw nae laerhmq taq-euq baqdanae, maeqhu paw nae maeqnya taq-euq baqdanae, aqyawf nae maeqnya taq-euq tsawrhaq 318 ghaq khoer tiqghaq-iq maqshir ni, guirdeuv deuv ghaq-awr nae ghoflar-euq mae. Guirdeuv deuv ghaq-awr nae ghoflar-awr, Lawrtaf paeqyaq khawf deuvkhof laf, Lawrtaf paeqyaq-euq pyurshuir myawqganq khawf deuvkhof laf, Lawrtaf paeqyaq-euq mawrnyoq jeq kar dawqtawvluf tiq hmq maqdzer ni deuvkhof laf uqtaf-aer, pyurshuir myawqganq ghawqmyani pardeuv za laf-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf-anr jir Sanqpaq Miqyaer-aq maeqhu paw nae laeqhmq taq-awr nae yawdaef daef gar geufmawf-eu mae. Arlawq, Aqbyaqhaq 318 ghaq taef-aer guirdeuv nae deuv ghaq nya-euq khoer-aq, aqjeq mirnae nga, maeqhu paw nae maeqnya taq-euq baqdanae, maeqhu paw nae laeqhmq taq-euq baqdanae, maeqhu paw nae lavdan taq-euq baqdanae, guirdeuv ghaq nya-eu gar yamawr mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf maeqhu paw nae maqlaeqhmq taq-euq gar guirdeuv-ir ngaejawr-aq, maeqhu paw nae maqlavdan taq gar guirdeuv-ir ngaejawr-aq, smq-ir mae. Arlawq, aerkhawf Aqbyaqhaq maeqhu paw nae laeqhmq taq-euq baqdanae, guirdeuv-ir-awr deuv ghaq uqtaf, aqyawf pyaq-euq arjeuq arca Lawrtaf paeqyaq deuvkhof laf-awr, pyurshuir myawqganq deuvkhof laf-awr, mawrnyoq jeq kar deuq dawqtawvluf deuvkhof laf uqtaf, pyurshuir myawqganq ghawqmyani pardeuv za laf-euq mae. Pyurshuir myawqganq ghawqmyani pardeuv za laf-euq mirnae, garma garpaer shaqleq sanqpaq aqyawf-anr ha le ngae, tserbymr tiqbymr guirdov ghae-aer nae, shaqleq sanqpaq-anr bae damqnaeq mae. Shaqleq sanqpaq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Arlawq, Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqjox-aer ghaq zur-awr nae dzawgeuf paq nga. Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf-anr maeqhu paw nae laeqhmq lavsav-awr nae daef gar geufmawf-eu Miqyaer, maeqhu paw nae laeqhmq dan taq-awr nae daef gar nuikhanr shir-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqbyaqhaq maeqhu paw nae laeqhmq taq-euq baqdanae guirdeuv ghaq-awr ghoflar gar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Sanqpaq Miqyaer maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Aqbyaqhaq guirdeuv-awr nae pyurshuir ghawqmya deuv ya laf-euq garma garpaer lofle-awr nae, aqgaf jaruir hawr-eu kaqmur yur-awr nae Aqbyaqhaq-anr bidzaq le-euq mae, bidawr le-euq mae. Arlawq, yawbae ghae tiqpov aerkeuv ma. Arlawq, yawnymr nymr laer aerkeuv nar, mirtsaq khoertav pawrcaf-euq jaq baebae-euq-aq Aqbyaqhaq mae. Arlawq, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Yeqsur Kali-anr noeqkeuv lafkhoer kaqmur hawr-eu aqgaf jaruir dawr-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae yashaq-euq yazanq-euq, aqdui gharduq kamr shir dan-euq, aqdui gharduq yanar yagawr-euq hawr-eu, Sanqpaq Yeqsur yaqkale ngae keuvni aqduimaf mrmaeq-eu sarkir pyeuf-eu lof-aer, Aqbyaqhaq khawfni shaqleq sanqpaq pyeuf-eu, Meqlaqkirsaqdaeq pirma huiqdzaeq-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur nae aqgaf jaruir hawr-eu kaqmur ciqnaeq-euq ja-euq mae. Arlawq, aerkhawf iqnan garkawv heu aer-eu maqngeur. Maeqhu paw nae laeqhmq-awr daef gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqbyaqhaq maeqhu paw nae laeqhmq dan taq-awr nae maqdaef lawnmr-aq, tsawrhaq 318 ghaq taef-aer guirdeuv ghaq mawf-a. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf maeqhu paw nae laeqhmq dan taq-awr yawdaef daef ngaejawr-aq, iqcuiv taef khawf, yawnyir khawf, aqdui-anr ghaqler-eu guiqlanq Aqda Miqyaer biflaf taef-a. Maeqhu paw nae laeqhmq dan taq-awr daef-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq pyeufluf-ur. Aqmeq.